Soğuk olacak herhalde. Ne? Soğuk olacak herhalde. Sıcak mı olacak? Soğuk olmaz. Sıcak olur. Sıcak. Kaç bakayım. Kaç. Soğuk ya. Ben de geliyorum. Şuraya soktum ayağıma. Ay, ısırdık. Yüzüm ıslandı arkadaşlar. Nereye ısındık başka bir yere götürdük. Orada çok güzel balıklar var. Ama ben buradan ayrılamıyorum. Sonra geri geleceğiz seni. Ben geleyim. Ve terlikle geleyim kabul. Hadi gel. Arkadaşlar burada duruşum çok geliyor ya. Ayşe. İndir ya. İndir. Islanmıyor. Ha? Islanmıyor. Tabii ya, bak duruyor. Tamam. İndir. İndir. Ucuna kaldırma.